Божественныя славы, ангелов начальниче и человеков наставниче, полезное нам проси и верию милость, яко безплотных архистратиг. Рекл еси, Человеколюбче: в писаниих Твоих множество радоватися ангелов на небеси, и человеце едином кающ темся безсмертне, темже ми, иже в беззакониих безгрешне, едине сердцеведче, Тя молити всегда дерзаем, яко Благоутробнаго, ущедрити и ниспослати недостойным умиление, Владыко, подая нам прощение. О всех бо нас молится Тебе, безплотных архистратиг. В шестият ден на месец септември празнуваме паметта на свети мъченик Евдоксий и на преподобният Архип. В този ден споменаваме и чудото на свети архангел Михаил в Колос. Заради молитвите на мъченик Евдоксий и на преподобния Архип и заради застъпничеството на Твоя свети архангел Михаил, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благославяме, покланяме се, поюще, превозносяще во вся веки. Избавителю всех всесилне, посреде пламене благочествовавшия, снишед, оросил еси и научил еси пети вся дела Господня. Благословите, пойте Господа. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильны, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Ева, о убо недугом преслушания клятву вселилась, Ты же, Дево Богородице, прозябением чревоношения мирови благословение процвела еси, тем Тя вси величаем. Небо звездами украси вия, яко Бог и Твоими ангели всю землю просвети ви. Содетелю всех поющия Тя спасаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, якоже древле погрозил еси реки бесчинния шествия и шумения, Архистрати же слави, тако и ныне Архангеле языков гордыню и демонов свирепства потреби, яко да по долгу Тя чтем в песнех достойно, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Почитают Рождество Твое бесплотных чини, радости бо земния Ты наполнила еси едина. Тем Тя Всенепорочную верни славим в пениих, славословяще: свет бо сущим во тьме возсияла еси, яко утренний возсиявший день. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его вси ангели Его. Хвалите Его вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Ангельски в мире торжествующе, на престоле славы Богу седящему, возопим песнь: Свят еси, Отче Небесный, Свят еси, со присносущное Слово, свят еси и Душе всесвятый, небесным первенствуяй в дерзновении мнозем, и предстоя престолу страшному в славе, самовичене изреченных, спасай ны, Михаиле архистратиже, сущия во нуждах, бедах и напастей, молитвами Твоими молимся. Бесплотных ангелов первый еси воинству и служитель божественнаго светозарения, онаго самовидец же и тайник, спаси ны, Михаиле архистратиже, летно чествующия Тя благочестно и поющия Троицу верно. Хвалите Его на тимпане и лице, хвалите Его струны и органе. Чиноначальник вышних сил Михаил, первостоятель божественных чинов, днесь нас к торжеству созва, иже всегда с нами ходя и сохраняяй вся от всякаго диавола обстояния. Приидите убо, празднолюбцы и христолюбцы, цветы добродетелей вземше, чистыми помысли и совестию, благостоянию архангелов собор почтим. Той бо непрестанно Бога предстоя и трисвятую песнь воспевая, молит спастися душам нашим.